ná ɖé mɛ nɔ, ná mɛ nɔ nyí? Nɔ nɔ ylɔ́ ɖɔ Onu Martin. Bokɔaví wɛ nyí, bó ka yi ji mì le Sɛ́gbǎtú. Bon, amɔ̌ mɛ nɔ bló le fí? Onu wɛ nɔ sa, un créé nǔsaxwé kléwún ɖé bó lɛ́ sa nǔ le fí. Namɔ̌ nǔsaxwé mitɔn lɔ, namɔ̌ yě nɔ ylɔ́ ɖɔ? Nǔsaxwé ce wɛ nɔ ylɔ́ ɖɔ Sɔ́bújɛ́, mi ná mi se le gbokpa mɛ ɖokpó nɔ ɖɔ mì bló Sɔ́bújɛ́, Sɔ́bújɛ́. Donc, établissement Sɔ́bújɛ́, mi wɛ nɔ nyí le ma. Ok, zǎnfɔ́n e mǐ mɔ mi bló nǔɖé wɛ o, nǔ e ná ylé donu dó azɔn e wá wútu lɔ. Mi má nǔ lɔ le fí e, mi o bló sin le fí ɔ́ mɛ kpókpó mɔ din mi alé ma. Amɔ̌ wútu wɛ mi dó lé ma nǔ lɔ? Un lé ma nǔ lɔ, parce que azɔn ɖé wá wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ coronavirus. Azɔn lɔ wɛ xo má mɔ dǒ ná gɛ mɛ e ka byɔ́ to mɛ wɛ wǔgá wǔgá e ɖɔ nǔ e ná mǐ ná bló xa lɛ́ɛ é ɖɔ ná mǐ. É wɛ nyí sin tɔn ná mǐ ná dó klɔ́ así. È gɔ̌ wá ɖɔ dandan nǔ e nɔ ylɔ́ ɖɔ cache-nez lɔ, mɛ ɖokpó ɖokpó bó ná cyɔ́n. É wɛ zɔ́n zǎnfúnnu he un lɛ́ sí azɔn lɔ xo un ɖɔ o, nyɛ ce ma bó bló ná ma bó má ná population mɛ e le to lɔ mɛ lɛ́ɛ client lɛ́ɛ ná yi cán ná azɔn le mɔ̌ atɔn ná ya bó dó wa nɛ́ ná ya bó dó gbo mɔ̌ ná azɔn le mɔ̌ atɔn. Nǔ e zɔ́n ná un dó má lɛ́ zǎnfúnnu. Ok, mi ɖɔ Sɔ́bújɛ́, donc azɔn e wá to mɛ din lɔ wɛ zɔ́n wɛ mi dó má nǔ he zǎnfúnnu din ná gbokpaví súnnu nyɔ̌nu ke nɔ gbɛ́ wá mi dě bó nɔ gbɛ́ a zé ɖó akpó bó dó xɔ biscuit nǔɖé cán, mi nɔ má ná yě. Ok, é ná cɛ ná mi, é ná mi se wɛ mi wá mi dě bó ɖɔ mi wá kanví ko. É ná cɛ.